Roman script pandao, Roman script chobao chini takhuk rwchabwi tongo, chini takhuk Nanda Gopal. Kwbangma chini Tiprasa media rokbo tongo. Adibasi, Jonojati, Pahari, Bonobasi, Upojati, ST. Tripurani bwsa Tiprasa, hakhe simung wngnai kaisa. Tripurani bwsa Tiprasa, hakhe simung wngnai kaisa. Script bai swinani bagwi omo just kaisa chini warning se state government no. Omo jodi wngya hwnkhe oro bo chini demand no jodi borok ignore khai tong hwnkhe chini demand, chini movement tabo kotor wngnai, lipin ni phataro thangnai, aboni bagwi responsible sarkar wngnai. O kaisa, this is the warning from this state. Aboni bagwi jotto o organization ni, o platform ni jotto member organization no chwng koinai phaidi. O demand no chwng kono kwchak kuphur party hinyawi jotokhon success wngya sak jora jottono chwng oro yak bai yak yakung rwlaiwi chwng ongkhorlainai, logi rwlainai, paithak jora jotokhon chini demand success wngya sak. Chini thani jora o pairwk pairwk phai chwng tabuk tei khoroksa na. Ang ani experience, ang belai lachikha. Ani colleague, jotono samung khainai, kok sanai, o chini samung khaiya, ang mankha. Aborok chwng khwnagwi, ang nugwi belai lachikha. Aboni bagwi ang kha tongo, kwbangma neta tongo, bono jasai ma khainai. Kok kono kono sago, kok kam kam sago. Kisa jaga sok bangklai, chair ma hangkai, borok kotor hangkai, aborokni kok rokno kowui thango, borok nahor mano kowui thango, abo chwng identify ma khainai. Chwng nukha teibo, tabuk chini jonojati motha tongnai rok, age chwng bai ba tongkha rogo, ki kok ti kok the kok sago, bathai bathai kok sago, Roman script ni kok sago, chini Tipraland ni kok sago, tabuk chwng hai borok hangkai, a kowui thangkha. Ahai borok no chwng ma sinai, chini somaj, chini jati, onek dukhu wngkha, chwng sikha mankha, chwng thokejakha, tabuk ang koinai chini sikla rokno, chini busi rokno, nok jathai khaidi, nok sinidi, bahai chini neta chini bisingo, chini kahamni bagwi, chini unnoti bagwi, chini bhobishyotni bagwi, chini bhashani bagwi, chini language ni bagwi, sabo neta rok kasoi tong, chini Roman script no sabo kaso, abono chwng tabuk identify ma khainai. Belai durbhagyo ang ma sao tini 12 maso soito kok ma sao. Chwng nukha chini Bamfront amolo, CPM amolo. Chini Dosrot Deb babu onek borok bul khailangkha. Refugee agokomon chai, refugee purnoboson chai. Obo hai khe samani bagwi lakh lakh, koti koti, hajar hajar refugee phaikha. Abo chini boni bwsa, bwtwi, boni bongso, abo chwng tekto makha, chwng sasti makha, chwng kosto makha. Abo tamoni bagwi, chini bhulni bagwi. Chini political blunder, chini neta ni kok ma sago, kwbangma bahai neta tongo chini borok rok. Neta wngkha klai mongsa khe bowi thango, boni bagwi ang sanai, enough is enough, chwng jotesto bhuktobhugi wngkha, jotesto thokejakha, thokejakya, chini o simple chini dabi, Roman script twi tabuk chwng, chwng dabi khainai, ang khainai, aggressive movement khainai, ang teibo sana muchungo, onek sago, Roman script abo, phatani language, chini Bharat ni Songbidan, Our constitution also written in Roman script. Our Constitution of India, in which it is written Roman script, not the Japanese script, not the Sanskrit script, not Hindi, not the Bengali. Even our Constitution of India is written in Roman script. Why they say Roman script is an outside language? Shameful. All the leaders, BJP leaders, shameful. Because our constitution itself is proof that Roman script is favorable for every language, for every community. Boni bagwi scientific. Onek borok sago, Roman script abo Christian, hai songni borok onek Christian. This is not that, this is not right. Because it is our suitable language. It is scientific language. Joto bhasha no, pura tuning, phonetic, bo bai chwng kaham khe swi mano. Bo bai chini Kokborok hwnkhe chini Sino-Tibetan language, chini bhasha, chini tune, onek difficult. Chini kok no chwng, onno bhasha, onno script bai, chwng kaham khe swi maya. For example, chakri, chakri chwng swi maya, chwng swi bai, Bangla bai swi maya, tuk, tuk chwng swi maya, bwkhwi chwng swi maya, onek chini kok tongo chini, tune tongo chini bhasha tongo, onno script bai, chwng abo, Sorkar kaso, tao BJP bahaino, BJP sorkar kaso.